Tanyoe nyoe uroe nyoe ka meurdehka peue gohlom? Bèk neutanyong bak awak nyoe nyang teungoh meudawa bak TikTok. Ipeugah nanggroe gohlom meurdehka, ma geuinoe pulang teungoh ijajah i Jawa. Jawa nyan pengkhianat. I Jawa keudroe, tanyoe keudroe, teuh lé pajaya jajah jih. Ka, ci deungoe lé. Nyan ilôn dawa ngon awaknyan, nyan han glah-glah dawa ngon awaknyan. Maksud lôn meunoe, meurdehka nyan tanyoe uroe nyoe Belanda, Jepang mantong itamong jak seurang tanyoe lagèe Israel seurang Palestina mantong. Hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka meurdehka, rak segi nyan ka meurdehka. Meurdehka tanyoe nyan buet soe? Memang buet Allah nyan bèk na jaweueb nyan, han seuleusai masalah. Nyang lôn keumeung soe penyebab jih meurdehka tanyoe, nyang lé Belanda, lé Jepang soe? Pahlawan Aceh kan? Ha, pahlawan tanyoe nyan nyang taturi tanyoe, nyang ipeuturi sagai bak rumoh sikula, ci padum droe ureueng, padahai kok ramé. Ha, Teungku Ma, Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, kan? Alèh nyan Malahayati, Panglima Polem. Nyan ureueng nyan nyang ka geurela nyawöng geupeumeurdehka tanyoe. Uroe nyoe peue balah jasa tanyoe keupada pahlawan nyan? Nyan ci tanyong, peue balah jasa tanyoe keu geuh? Hana sapeue pih. Hana dong pih terima kasih teuh. Adak meudeh 17 Agustus hari kemerdekaan. Nyan bak 17 Agustus nyan, ho Pak Camat, na tom pernah neukirém surat lam gampông? Ho Pak Camat, neukirém surat lam gampông, Pak Geuchik, nyoe malam 17 Agustus, mengenang jasa pahlawan nyang ka geupeumeurdehka geutanyoe, tulông peuduek samadiah, yue baca Yasin meudua malam lam gampông. Takirém pahala keu Teungku Ma, Cut Nyak Dhien dan sebagainya, pahlawan-pahlawan awai. Uroe 17 Agustus meusapat bak lapangan. Sigohlom peuék beundera, beudôh bupati peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, saudara-saudara mandum, uroe nyoe 17 Agustus, hari kemerdekaan, tanyoe ka aman, hana lé lagèe Palestina tanyoe diseurang lé Israel. Merdeka geutanyoe nyan adalah hasil daripada peujuang-peujuang awai Teungku Ma, Cut Nyak Dhien nyang sampoe uroe nyoe iho iba geuh nyan u Sumedang hana geuteumeung u Aceh nyang geubeurjuang, alèh nyan pahlawan laén. Jadi dalam rangka mengenang 17 Agustus, mari sama-sama tameudoa sama-sama nyang akan geupimpin lé pimpinan dayah geutanyoe nyoe. Tasamadiah sigoe trok, tabaca doa dan tabeurseulawat. Mari taduek sama-sama, duek ju bak lapangan, meudoa mandum samadiah, niet pahala keu, abéh nyan barô tameulagu Indonesia Raya. Na tom meunan, na tom keujadian lagèe nyan? Na? Na tom teuingat lagèe nyan? Nyoe dubnoe ramé, soe na teuingat lagèe nyan? Nyang keu lôn tok sidroe. Hana teuingat meulimong nyang ata nyan. Geuchik-geuchik dong siap hening cipta kalan miyueb. Tikui ulèe. Na geuchik ban geutikui ulèe, apa ku geubaek keubeue kèe kudong. Hening cipta dimulai teungoh geuék keubeue ka cunggok watèe. Nyoe ka payah tuka mic. Cok mic nyan beutôi. Oke, bah. Nyan neukalon. Adak meudeh tameudoa. Maka lôn peugah bunoe tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ureueng nyoe peue terima kasih geutanyoe kan? Han teupeue pih. Teungku Umar uroe nyoe, watèe tajak u Langsa, ituléh bak jalan, Jalan Teungku Umar. Tajak u Sigli, Jalan Teungku Umar. Tajak u Banda Aceh, Jalan Teungku Umar. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. I Medan pih lagèe nyan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan itipèk nan geuh nyan. Sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien jameun keu peugah-peugah jalan dua geuh. Apa terima kasih? Han teupeue pih. Hai. Watèe masa AM ipeurlak nyoe phôn. Hinoe phôn nyang peuudép-udép AM. Soe nyang tukang watèe nyan? Ureueng hebat-hebat hinoe ipeurlak, termasuk Doktor Zubir Mahmud. Meuninggai Doktor Zubir Mahmud, Doktor Zubir Mahmud, kubu Rantau Panyang dia, Alue Putéh, apa? Batèe Putéh, peue? Pasi Putéh, Pasi Putéh hôi. Ya, i likot meuseujid Pasi Putéh nyan, kon Pasi Putéh nyoe, sabab dua boh Pasi Putéh kan? Keudeh. Inan kubu Doktor Zubir Mahmud. Uroe nyoe jasa Zubir Mahmud nan teupat, nyang keuba rumah sakét Idi tipèk. Tuléh nan, Rumah Sakit Zubir Mahmud. Nyang keu nyan ini tipèk-tipèk, nyang keu inan ikeunang jasa pahlawan. Sidroe ureueng inong jeuet keu doktor, dalam prang geuék geujak peuubat ureueng, itimbak, iseurang, imuprang GAM ngon TNI, keunong ureueng inong nyan. Fauziah, Doktor Fauziah di Bireuen, icok nan geuh nyan bak rumah sakét tipèk. Rumah Sakit Doktor Fauziah. Nyang keu inan tipèk. Meunyoe maté kèe lhèe pai tipèk nan. Meuinit dan nan, sang stiker dipeugah tipèk bak moto keudroe. Nyan kai ureueng Aceh ureueng. Nan jasa pahlawan. 17 Agustus, Taisi kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah yang sangat mahal harganya. Uroe nyoe Palestina itulah menginginkan merdeka, cukup susah. Imuprang meuploh ribèe droe ka maté jitheun deuk bak mencari kemerdekaan. Aceh Indonesia Allah telah berikan itu. Hana payah lé ngon moto tang, hana payah lé ngon roket tamuprang. Ka geupeumerdeka lé Allah. Tinggal kita isi kemerdekaan. Ternyata kemerdekaan itu kita isi dengan kemaksiatan. 17 Agustus, puta tapeugöt. Pawai jak ramé-ramé, cok aneuk miet sikula SD, SMP, SMA, pungui boh budak lagèe dara barô. Ba lé guru-guru, jak bak jalan sinang nyan. Nyang meunoe peugah jaroe. Hinan tajak adé aneuk teuh. Ma nyang hana muphom, yah nyang hana muphom. Guru hana muphom. Hinan ba inan sampai hana jiteumeung seumayang asa lheueh ba lheueh leuhô. Hinan meutamon ureueng nonton meusigoe mandum tan seumayang. Nyan taisi keumeurdekaan. Hana utak. Peugöt lomba-lomba lom, lomba-lomba nyang jikeureuloh adab. I rumoh sikula cok keurupuek gantueng boh taloe yue pajoh bak aneuk miet lagèe kaméng pajoh ôn gurundong. Ureueng inong peugöt lomba tarik tambang, nyang nonton ureueng agam, foto lé ureueng agam, peuék bak Facebook, Instagram dan sebagainya, bak TikTok. Ureueng inong tarik tambang, lalè ngon tarik tambang, tambang deh cok gob. Tanyoe tambang meuh dubna le meuh ipak, tambang minyeuk, itu ipak wateuh minyeuk tiep malam ipeutreun ipasi putéh ipak wateuh. I Rantau Panyang. Minyeuk mandum-mandum. Ho ka trok u Langsa minyeuk, u Alu Canang meusaboh nyan minyeuk tiep malam ka iboh minyeuk. Minyeuk kop le i Aceh, tapi teutadang bak galon payah antri bloe minyeuk. Meunyan nyan meuminyeuk tan. Payah pakai barcode lom. I Medan hana payah barcode. Lôn ureueng nyan kujak ho trok u Aceh Selatan kujak rot Medan. Galon ko brok-brok hana barcode, barcode. Ya Aceh galon ko lagak-lagak barcode. Bandar jok, ini kuotanya sudah habis. Kayak let ma kejak leh. Aneh udeb tanyoe. Tanyoe lalè ngon tarék tambang, tambang nyoe cok gob. Tambang meuh nai tanyoe. Meuh dum di Geumpang, lôn malam baroe Geumpang lôn dakwah ideh. Ideh ureueng teungoh iék dulang glé jak cok meuh. Ho karak trok u Meulaboh na Sungai Mas lom. Sungai Mas geupeugah Tuhan lam krueng meuh. Tapi uroe nyoe teutap pareksa mas pario dalam. Meuh-meuh na, tapi aneuk miet muda nyang dum hana meukawen ureueng pakon hana meuh nunggu. Pupuk tanyoe pim na, pupuk Iskandar Muda tapakai pupuk, pupuk gom, yue pupuk rab maté tabloe tanyoe. Hana barang lom. Pupuk hana, pabrik pupuk na, pabrik semen di Lhoknga sampai malam nyoe mantong beroperasi, tapi semen, semen Jawa na pakai. Gas tanyoe, gas na tanyoe, gas tanyoe rak malam, rak laôt, iangkot, iho Pangkalan Susu ipeutreun. Lôn lôn jak dakwah Pangkalan Susu, bot lom. Ipeupeuleumah lé awak nyan, nyan kapai gas LPG nunggu. Uma dari pane? Dari tanyoe ideh nunggu ya Aceh. Hoi peutreun, keunoe nunggu. Ipasoe lam tabong, ikirém lom keunoe Aceh, Pangkalan Susu, ikirém keunoe ipeugisa. Bak pasoe lam tabong, hanjeuet geuleuh ureueng Aceh, geupap ku. Udah cit nyang ka kapeugah barokon. Ureueng hana gas antri dang bak pangkalan gas, meunoe bareh dang. Meunyan nyan ka jikat tabong, mutaloe tabong gas. Ladom cit mat tijik meunoe. Ureueng inong dang mubareh, nyang gura na ureueng agam lam kawan. Iga nyang bak teungoh-teungoh. Watèe ka geumaju ureueng ikeue, iga nyang lalè bak peugah haba, itulak lé ureueng inong likot, "Maju, Pak, sok maju." Watèe geumaju keunan ureueng inong ikeue. Di ureueng inong ikeue karena ka keunong gobnyan, geusenggol, "Oh, likot lom, Pak, sok." Maju keunan, mundur keunan. Tabong gas bak jaroe, ka abéh gas, tapi taloe gas karab putôh. Hana. Makanya geupeutreun bala Tuhan, hana tatu'oh bersyukur kepada Allah. Kamu tidak pandai bersyukur. Lumpu nai geutanyoe. Kan bukan kita isi kemerdekaan itu dengan beribadah kepada Allah. Peuduek bola bak lapangan sibuleuen, peuduek bola. Dakwah simalam, peuduek. Tapeuduek bola sibuleuen nyan na péng, na péng. Tapeugah santunan yatim mantong. Hana péng, hana teumpat mita. Lampah, oh, teumain bola, itu pat mita lampah, lam krueng peureulak dah teumpom tigam nyan. Nyoe hai palak teuh. Peugöt lomba, lomba manjat pinang. Jameun Beulanda, ieu ureueng Aceh ka abéh deuk, watèe ijajah tanyoe, ka deuk tanyoe, icok ureueng hana peue pajoh, icok breueh sikhan-khan mok, ipasoe lam umpang lam balum, icut-cut, igantueng teuk ateueh bak pineung, ikoh iboh geumok, iyue ék teuk, soe peureulèe breueh ék, geuék lé ureueng pula-pula pingkui na jeuet geuék. Awaknyan keu hiburan ipeugöt, uroe nyoe ka troh keu hiburan, tanyoe sabe keudroe-droe teuh nyan tapeugöt. Gantueng tima, gantueng ayan idéh. Gantueng blender saboh, bola voli saboh. Ék teuk 18 droe ureueng ék. Teugeuék keunan na nyang iluweue meu'en bola geuék, bajèe-bajèe, bajèe-bajèe sut inan. Ureueng inong nonton, tanyoe tan bajèe. Nonton lé ureueng laén, lôh ngon HP dum, ék na ramé-ramé. Cara ék gilha ruangan. Dang bak bahô, di ureueng pih geutheun, theun. Alèh nyan dudoe watèe trok watèe hana pat gilha, bak ulèe gilha. Di ureueng nyan pih geutheun, teuma jak cok ayan, icok ayan bak ulèe jeuet bloe. Ureueng di miyueb han ék geutheun lé, meupilok aki, bum, reubah geuh nyan. Na nyang meulinggai bak TV lôn kalon, meulinggai meuginteun. Ladôm cit bum rot, watèe rot nyan hana geuteupat bak, hana geuteupat mumat, ureueng ka siteungoh geumat bak iluweue ngon. Ingon iluweue meu'en bola isok. Maka ka teusuet iluweue ngon. Brum, meuju ka teusuet iluweue ngon, ureueng kamera dum. Maka buet suet iluweue ngon lam kawan. Watèe teusuet iluweue nyang gura, ya Allah, pineung nyan pih jeuet keu pineung ajaéb. Pucôk ka ikoh boh iteubiet sikhan bak. Iboh pih boh pineung nyan. Tak pernah. Adak meudeh bèk ngon nyan, taisi keumeurdekaan, takeunang jasa pahlawan. Sangkira udeb keulayi Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien nan tusoe geumuprang roh. Kon Beulanda lé geumuprang, geujok peudeueng takue geutanyoe saboh-saboh geukoh. Lheueh kutinggai nanggroe keu kah kajajah lé awak kah leubeh paléh kah ngon Beulanda ngon Jeupang geukheun. Nyan ban akai tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh kiban tapeugöt, peusilakan, peue hanjeuet taisi keumeurdekaan 17 Agustus tapeugöt-peugöt. Tapeugöt lomba jeuet, Teungku, pakon hanjeuet. Coba lomba tanyoe na lomba droe, lomba nyang bermanfaat. Peue ta lomba, lomba azan tapeugöt. Ipat di Arab, watèe na ureueng Aceh, ureueng nyan sithon ka u likot keunan. Ureueng Aceh nyang geuikot peue awak Meulaboh beuh. Nyang geuikot lomba di Arab. Sigoe geuazan di Arab, imoe iklik awak Arab Teungku, ijok péng 3,7 miliar keu gobnyan. Sigoe geu Arab 3,7 ijok péng. Di Arab. Inoe i Peureulak, 300 boh reuloh meuseujid, han teumeung péng di nan. Ci tanyoe lagèe nyan. Peugöt lomba-lomba azan nyoe dub ramé teuh, bèk bak meulagu mantong iteupeue that Aceh, beubak azan. Ta-eu teuk tanyoe lagak-lagak azan, nyang lagak azan hanya lôn ta-eu nyang nafah nyang panyang-panyang, cuba eu nafah lôn meukahé that. Hayya 'alas shalah. Ta-eu nyang lagak azan. Nyan tajok ju hadiah keu jih. Meunyoe nyang agam hai ka teuntèe ureueng agam, aneuk muda, jok Honda Raya nyan saboh. Nyang Honda Raya nyan, bah icrop-crop atau Honda nyan keudroe. Seunang até, tapeugah lom bak jih kah, mulai singoh kah di masjid azan, 5 juta sibuleuen. 5 juta sibuleuen kah tugaih azan mugrib. 5 juta sibuleuen. Ijih ngon Honda Raya nyan, ijak-jak keudroe azan-azan. Lagak binéh-binéh jalan meuseujid, binéh jalan teulewat gob ideungoe azan di Peureulak, masya Allah, kub lagak. Ta-eu teuk na nyang lumboi dua, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Jih kureueng lagak. Kah Isya azan. Sebab hana that ramé ureueng deungoe. Na nyang anco lom azan lam kawan nyan, jih suboh keunong. Ikah suboh, gaji 500 ribèe sibuleuen. Man peujeuet niet that lôn, hai kah hana paih, kureueng paih bacut, suboh ju. Oi, jih suboh, peue nyang keu ngeuroi nan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha gadôh jih hana keu ha illallah. Teungku Imum teungoh geutui seumayang, sampai geukheun Teungku Imum, "Eh, eh." Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mik bak jaroe, isut, ka tuwoe ku. Itanyong Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Beutôi Teungku Imum, "Bèk lé." Ijih pih peugah lom, "Kan kheun lom pih jeuet." Beutôi Teungku Imum, "Bèk lé, bèk lé kamoe subak mik, hai. Karu ureueng meusaboh nyan." Oh, nyoe. Cit teuh nyan, lomba azan. Langkah nyoe ureueng-ureueng azan kok sayang teuh tadeungoe. Ci nyang lagak-lagak su azan, lomba azan. Peue lomba lom tapeugah Teungku? Lomba tahfiz Quran. Peugöt, nyang inoe keudè peureulak, peugöt lomba-lomba tahfiz Quran. Peusapat péng, nyoe duek nyoe jai keudè nyoe. Teulakèe péng 100 ribèe sapoh, tuho ba péng. Yuk, peugöt lomba tahfiz Quran. Bila peureulèe nyang jeuet hafai 1 juz, 1 juta. 2 juz, 2 juta. 30 juz, 30 ju. Na tiket umrah jak saboh. Ta-eu eunteuk, trok tajampu bila peureulèe, ya nyang tuha ju sapat ju keunan. Ta-eu nyang memang ureueng tuha meusaboh juz hanjeuet, nyang tabi juz jeruk nyang ngat tiket pruet. Nyan keuh ka jameun bahasa bak dakwah lôn, lôn peugah-peugah nyan. Sampai ureueng-ureueng beuet nyang cerita, uroe nyoe ka terbukti neukalon keu calon-calon gubernur hanjeuet beuet. Ibandeng teuh, ibandeng nyoe ngon nyoe, meunyoe ibeuet, lheueh keunoe, padahai tabandeng bandua salah. Geubandeng teuh, ha, keu cok nyoe jimantong. Gét nyoe ibeuet kon gét. Saban lagèe tabandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe gét. Maka bandua meuramah. Maka keu lheueh Abu Lahab na ayat-ayat geupeutreun Tuhan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Celaka Abu Lahab. Abu Jahai hana. Nyang meunan piléh Abu Jahai. Gét Abu Jahai. Pane gét ban taeun budok bandua. Itanyoe pih lagèe nyan. Tetes neuk jeuet keu nyang bak beuet Quran. Lagèe pae bak rumoh Aceh. Alif Lam Mim, na caleg, watèe iék keu caleg uroe nyan awai. Geupeugah lé kuaket, sidroe kuaket geupeugah bak lôn. Alif Lam Mim, kon Alif Lam Mim baca. Alama, alama baca. Ci peugöt nyan keulai peudeb lom, hafal Quran. Peudeb Quran. Meunyoe peumimpin hanjeuet Quran, galak geuh rakyat beujeuet Quran. Teukalon raja-raja gob, uma ya Allah. Teudeungoe, raja Turki. Raja Turki nyan. Teuibeuet Quran, masya Allah. Teuta-eu awak-awak luwa nanggroe nyang Islam, Islam. Uma ya Allah, jidong imum dan sebagainya. Oh man, teunang até. Teuta-eu peumimpin geutanyoe. Oh ma, ya Allah, sakét até. Droeneuh ureueng inong, peugöt lomba, ureueng inong peugöt lomba ukeue. Ho aneuk muda lam gampông, nyoe taisi keumeurdekaan. Peugöt lagèe nyan, peugöt lomba, peue lomba tapeugöt? Lomba hafai Yasin, Yasin Fadilah, Yasin Tahtim. Nyan ci peugöt. Bila peureulèe lomba Yasin, YouTube Yasin mandum, bèk eu Yasin, ci eu na beutôi, berkelompok geubaca na salah. I kamoe jameun di Manyak Paét di gampông lôn Teungku, lomba Dalail Khairat ipeugöt. Tandeng nyang sampai ngon awak Simpang Ulim jameun nyan, mayu reuji. Teupeugöt pertandingan nyan, ipeuduek lampu Teungku, sab tadi. Watèe trok bak ka tajam that nyan, ban tajam that-that, Teungku teungoh tajam-tajam that, plup ipeuleuet lampu. Mik hana leuen, lampu sagai leuen. Ieu na plak plup bak baca, ladôm ban leuet lampu. Oh, ka hana lampu keu lé, talo berarti. Ha, nyan tanyoe ukeue tapeugah nyan. Lomba Yasin hana kala Yasin. Sabab kon mangat nyan, leubeh-leubeh tanyoe nyoe lakèe. Watèe tajak beuet gadih-gadih di jameun uroe jih na tabaca Yasin teuh tinggai bak dayah. Lheueh tameukawen aneuk tujoh boh. Man tujoh boh namiet 2 thôn saboh kon ka 14 thôn, hantom ta-eu lé Yasin. Pajan barô kala Yasin keulai nyang keu watèe meuninggai lakoe. Lakoe ka meuninggai. Manyèt lakoe ikeue ngon di sampéng ka geujak. Nyang sira geuklik ju. Pép-pép lom. Kupeugah bak droeneuh. Kupi pajoh boh panah, droeneuh na peunyakét lambông. Hana patéh. Hai droeneuh hana deungoe haba lôn. Meunyoe haba inong laén neudeungoe. Neuh ka meuninggai neuh. Hana tem pantang. Neuh bang Sen ipat 15 thôn kan geutem pantang hana meuninggai-meuninggai geuh. Droeneuh hana deungoe talôn peugah. Ya lagèe-lagèe nyoe. Honda kupeugah bak droeneuh bèk neucok Honda Nmax. Honda Beat neucok. Hana nyoe ka meuninggai droeneuh nyang top kredit lôn. Bang sikula aneuk miet lôn bayeue, listrik lôn top. Mandum urusan lôn. Droeneuh mangat neuh, droeneuh lam kubu. Antang lakoe geuh ka lam hotel geuh. Geusot lé ureueng inong sampéng. Hai pi hai. Bèk kam pép-pép. Kah mangat ka peugah lakoe keu mata udép. Ka baca Yasin tieu, istighfar tieu, baca Yasin. Beukeucok teuh Yasin keunoe. Nyang keu barô keulayi-keulayi, 14 thon hantom geu-eu lé Yasin. Dan jameun uroe jih watée geubeuet Yasin mata ya gadi-gadi. Nyang keu malam nyan barô geu-eu Yasin keulayi. Meugeumat teuh Yasin di sampéng manyét lakoe. Sira geuklik baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Mantong ka adoe lakoe keu si Yasin. Dudoe geusambong. Yasin. Plak geutôb Yasin, geupike jih, geupak geupeuduek. Meusambong di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingat geupeubuet amin lam Yasin. Ijih mandum ka karena biasa, bukan? Mandum karena biasa tapeubuet. Nyoe malam nyoe lôn pidato, nyoe lôn pidato malam nyoe. Na nyang kheun lam kawan, "Teungku gadôh peugah lucu, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe kupeugah. Meunyoe kon lagée lôn peugah, ka ék kah keunoe. Ék kah." Teumpu salah. Teungku ka geupeugah asoe-asoe kitab mantong. Ah, musi malam nyoe kuék lôn kucok kitab kubaca meunan. Nyan kan tugaih lôn walek ka mampan. Ah, meunyoe Abu Kuta Krueng, siap. Ya, geucunggok sabe, na, hana beuda-beuda. Geujeungeuk sigoe teuk, bak panitia ka iwoe. Nyan kan mudah nyan. Bèk tapike nyan mangat. Nyan azan. Azan dan sang ka mudah that azan. Nyan azan lam palang mon mudah. Ci cok mik dong i meulasah ci teh geuh sapo. Na nyang lewat panyang geuazan, lheueh tuwoe, lheueh pu, lheueh bak meutot-tot. Takaju, "Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar." Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Meunyoe meunan peugöt lomba, ureueng inong lomba Yasin. Aneuk muda peugöt lomba Dalail Khairat, nyan nyang ka maté lam gampông. Peugöt Dalail Khairat, beuna. Inoe keudè, teungoh keudè nyoe. Bila peureulèe na saboh malam teuk peugöt tenda jua lagèe nyoe, peuduek ju bak teungoh inan. Dalail aneuk muda, pudeb keulai, peuduek mic radé-radé ranoe. Nyang na keudè, tôb keudè mandum malam nyan. Hinan taduek-duek tadeungoe dalail, ya, pudeb dalail. Itu mengisi kemerdekaan. Nyan nyang beutôi. Bila peureulèe peugöt lomba lah, ureueng inong lomba Yasin Fadilat. Peugöt lomba, peue that lomba, lomba kamoe tuha-tuha sigoe nyoe. Ya, abu-abu chik nyang ka umu-umu 50, 60. Peugöt lomba sigoe. Peue lomba? Lomba hafai ayat-ayat pendek. Ayat-ayat pendek mantong, bèk panyang-panyang that. Ka na nyang balek-balek kheun. Na nyang doa makan, iga nyaroe doa makan. "Bismika Allahumma ahya wa amut." Maka doa tidur bak nyang keujeuet teungeut lam pingan bu. Hah? Na nyang lam kawan doa manoe junub banjir keu. Nya, sayang teuh. Teuka manoe beungoh. Lé geucrông ie ka geumat, ie meunan, tima. Geudong sidroe geulang palang mon. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb ka hantom kheun-kheun lé. Pane na seulama sakét ku nyoe ka hana keunong-keunong lé ata nyan. Ka tuwoe ku doa-doa. Allah. Allahumma laka sumtu wa bika. Doa, doa buka puasa. Teududoe teuingat, sang nyan doa buka puasa. Alah, saban jih buka jih tu. Peugöt lomba nyan. Puta lom lomba, lomba tajhid manyét. Cara teumanoe manyét, peutreun manyét lam kubu dan sebagainya. Nyan pun lomba. Aneuk-aneuk muda ikot lomba nyan. Mandum tanyoe maté teuh. Maté tanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe, adé tanyoe, tanyoe maté teuh. Beusiap tanyoe untuk itu. Nyan lomba. Bila peureulèe lheueh tapeugöt nyan dalam rangka 17 Agustus, tapeugöt lom santunan aneuk yatim. Ha, meusti lagèe-lagèe mulod nyan peugöt beuna santunan aneuk yatim. Bèk jak cok amplop saboh syab jok keu aneuk yatim, i dalam 50 ribèe. Aneuk yatim, that ramé ka keujadian aneuk yatim. Tanyoe kok kaya-kaya teuh, nyoe dumnoe toko, nyoe dua tingkat sapo toko. Alhamdulillah, buet Tuhan. Tanyoe hantom bala rayeuk beugöt. Bak daerah gob tutong keudè mubanja, buet Tuhan, ban saboh nyan tutong ie banjir. Tanyoe di Peureulak nyoe muprang inoe Peureulak, tapi hana toko nyang ancô, itimbak dan sebagainya, buet Tuhan. Dumnoe makmu teuh geupeugah lé Allah Taala. Peue payah tapeuteubiet péng keu aneuk yatim, peugöt santunan aneuk yatim. Nyang na toko-toko bajèe bloe, bajèe bloe ija krông keu aneuk yatim bungkôh nyoe tabak lông. Geuseuôt lé ureueng blah radeh ilông nyoe pat makanan nyang na boh manok sakak nyoe bak lông. Geuseuôt lé ureueng bak blah radeh ilông barang keulontong cok tanyan nyoe keulok keu aneuk yatim bak lông. Nyang meukat-meukat meuh ilông meuh si simayam sapo ju. Nya nyang keu nya nyang han. Bila peureulèe kon hanya aneuk yatim tapeugöt santunan mak-ma tapi. Nyoe ka langka ureueng peugöt. Santunan mak aneuk yatim. Lheueh tabi keu aneuk yatim mandum, tatanyong bak aneuk yatim, "Ikah na mak mantong neuk?" "Mantong." "Muda mak keuh?" "Kah neuk leumboi padum?" "Lôn leumboi sa." "Berarti saboh aneuk miet mantong kah cukôp muda mai." Ya kan? "Teuh mak kah nyak?" "Ipat nyang duek idéh." "Ci hôi mak." "Mak, keunoe, geuhôi lé Pak Geuchik." Jumah aneuk yatim mandum. Abéh tapeugöt tabagi keu aneuk yatim kaméng saboh-saboh sapo, bajèe ka lheueh na, ija krông ka lheueh na, tatanyong bak ma aneuk yatim. "Droeneuh kak, peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Pak Geuchik, peue ta neubantu, Pak Geuchik, cit ka lheueh neubi, kamoe kan ka na PKH, boh manok ka na, kamoe ka lheueh na minyeuk-minyeuk, Pak Geuchik." "Keu nyang galom na neupeugah kak, nyang ka na peue neupeugah?" "Nyang galom na, Pak Geuchik, geulantoe yah." "Beutôi, Pak Geuchik, ho aneuk muda ka soe jeuet bantu kak nyoe meutujoh boh aneuk miet." Itanyoe kan, jinoe lucu tanyoe, meusi kan, di gampông tanyoe, jinoe keujadian. Di gampông tanyoe na rumoh saboh keuneuk reubah. Kok brok rumoh, ôn siblah ka hana lé ka brok, bintéh ka ancô, geujak ureueng nyang na TikTok, igat nyan geujak sab, geujak lheueh. Peugah siaran langsung. Nyan, pemerintah. Ho pemerintah ka, hana utak. Hai lagèe nyoe ka udép. Ha, geuthat ancô ka. Ha, reuloh lé, hana soe bantu. Igat nyan pih lhôh sagai bantu, maté magang bantu kan. Nyan kan lucu deh. Tapeusalah pemerintah. Sebenarnya soe nyang leubeh tanggong jaweueb nyang pertama? Ureueng sampéng rumoh geuh. Nyang ureueng tetangga-tetangga, jiran-jiran, geuchik gampông. Nyan nak meudeh nyan rumoh nyan saboh. Hana payah ngon pemerintah re, gak nyan saboh rumoh nyang tuha lagèe nyan. Geukheun lé Pak Geuchik, ho masyarakat. 100.000 sapo, 100.000 sapo beuh, tabantu rumoh nyoe. Tacok jak bloe triplek-triplek nyang 5 mili, 6 mili, taeu nyang teubai bacut. Triplek siôn-ôn sapo ju tajok. Nyan singoh tagotong royong ramé-ramé ju, cok ba kayèe peugöt ju koh. Ilông empat bak u sibak koh, cok sinso koh. Tapeugah bak utôh lam gampông, singoh bèk na, singoh hana keureuja droen, bèk na keureuja. Neujak bantu peugöt rumoh nyan siat, takeureuja ramé-ramé. Keu rukok lôn tanggong, kheun Pak Geuchik, ngon kupi kamoe tanggong. Ramé-ramé tapeugöt ka lheueh rumoh. Ka seuleusai rumoh, nyoe kon, nyang keu lagèe nyan buet nyoe. Putôh lé peuék nyan, ngak na ureueng suka. Meugeuteumenak teuh ureueng inan dum. Gara-gara postingan tanyoe teumeunak ureueng. Cit pemerintah hana utak. Lam pukai mai kon lagèe nyang paléh meuhun-uhun. Nyang pertama paléh awak peuék. Adak meudeh kan meunan. Tanyoe lé tabantu kan. Nyang kurang lé tateunak pemerintah, habéh teunak pemerintah, pemerintah pih hana bantu. Ureueng lam gampông pih hana bantu. Ikak nyan ka maté keudroe inan. Nyang ata rayeuk-rayeuk jeuet tapeugah bak pemerintah, nyang lagèe nyoe jalan. Meusigoe hana mungken teuh aspal lé geutanyoe meudumpeng droe teuh meusigoe kan. Ah, nyan tapeugah bak pemerintah. Tapi rumoh tetangga-tetangga, sangkira tatem bantu-membantu meunan. Ijak pemerintah jak jok péng, takheun, "Kacok péng-péng, kajok kah keudeh." Han peureulèe péng nyan. Kamoe jeuet bantu-bantu keudroe. Nyan ureueng Islam. Nyan teuh takheun nyoe, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Islam lagèe tuboh nyang saboh. Teuh sakét mata, sakét igoe, sakét saboh tuboh. Padahai pané na, teuh ureueng gasien na tanonton-nonton dum. Adak meuhana tanonton, nyang lagèe ka lheueh ri. Taeu ureueng-ureueng nyang na péng bacut, neubantu Teungku Haji biôk. Oh, droeneuh Teungku Haji. Pak, peureulée ôn Teungku Haji. Peureulée seng meulimong ôn Teungku Haji. Bak droeneuh, taeu nyang na keudè-keudè rayeuk, bang. Kamoe teungoh peugöt rumoh, pat rumoh nyang pulang. Keunan neueu rumoh. Nyang keuh ka ureueng laén gaji. Droeneuh seng bak droeneuh 2 ôn. Ya, pajan neucok, singoh. Oke, jak keudeh bak toko bangunan. Droeneuh seng neubantu meu-15 ôn. Teungoh peugöt rumoh. Hana seng bak lôn. Nyang pat nyan neumeukat nyan peue cit ma neuh. Droeneuh neupreh kamoe teuk keudè-keudè baru na, na, hai na, na, tuwoe ku. Ya, beuna. Nyoe keuh beuna, hadirin yang berbahagia. Maka ka, meunyoe meunan tidak pandai berterima kasih. Jadi, taisi kemerdekaan itu dengan berbuat ibadah, nyan baru syukur kepada manusia. Hai mieu, lôn peugah saboh cerita ti inoe dawoe. Mie aku saja malam nyoe hana kupeugah keu cerita Nabi nyoe. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Na tom deungoe? Peue ta Maidah nyan? Hidangan, hidangan, meusti ka lagée ateueh meja nyan peunoh makanan, nyan maidah kheun basa Arab, hidangan. Rupanya di surat Al-Maidah nyan na cerita meunoe. Na saboh kaum masa Nabi Musa, nan kaum nyan kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun. Jadi kaum nyan ijak bak Nabi Musa, ikheun bak Nabi Musa watée nyan, "Musa, ada apa? Tulonglah lakée bak Tuhan, neutulong lakée bak Tuhan, beugeupeutrön makanan dari langét. Meunyoe kamoe geupeutrön makanan dari langét, kamoe hana susah lé mita raseuki, nyoe kamoe lam ibadat sabe-sabe. Nyan sang hana kamoe minah-minah lam meuseujid, Musa." Ya, ni. Nyan kan bahasa lagée bahasa tanyoe gasien kheun keu ureueng kaya keunan. Tapeugah jih peuhan mangat teuma ijak meuseujid na Honda. Cit meunyoe lôn na Honda, malam sabe kujamaah meuseujid. Pesantren kujak meunyoe na Honda, plak geubi Honda Tuhan bak pasar malam sabe-sabe tiep malam keu nyan. Meunyoe bak peugah meunan keu mandum kan. Rupanya ka keuh ipeugah lé kaum Hawariyun nyan, "Musa, sangkira kamoe geupeutrön hidangan dari langét, kamoe nyoe meutamah taat." Dudoe bak saboh watée, Nabi Musa neumeudoa bak Allah. Karena mandum yue kheun meunan, meudoa Nabi Musa, "Rabbana anzil alaina," ya Allah, "anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, hai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutrön di ateueh kamoe, maidatan, maidah, hidangan, minas sama, dari langét. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Nyang hidangan nyan jeuet keu uroe keubahgiaan keu kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai akhé kamoe. Kamoe dan aneuk cucoe kamoe beuseunang teuh kamoe pajoh nyan. Wa akhirina. Wa ayatan minka, saboh tanda-tanda, ya Allah, daripada kekuasaan Droeneuh. Warzuqna, neubi rezeki keu kamoe, ya Allah. Wa anta khairur raziqin, Droeneuh, ya Allah, sigét-gét tukang bi rezeki. Nyan doa Nabi Musa. Watée lheueh geumeudoa Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah Taala. Peue ta geukheun lé Allah, "Musa, peugah bak awaknyan beuh, inni munazziluha alaikum. Lôn akan lôn peutrön keu awaknyan." Seunang Nabi Musa. Tapi geusambong Tuhan, "Faman yakfur ba'du minkum." Meunyoe jih kufur, tai lheueh kubi, hana tu'oh syukur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih. Azaban, saboh azeueb. La u'azzibuhu ahadan minal alamin, saboh azeueb nyang hantom lôn peutrön lam alam nyoe. Geuancam lé Tuhan. Meunyoe hana tu'oh, lôn peutrön azeueb nyang hantom ikalon. Geukheun lé Nabi Musa bak kaum nyan, "Hai, i Tuhan meunoe geujaweueb kiban meunurot awak kah?" Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, bék jadeh. Bék jadeh Musa, eu." "Iya teuh." Tapi ramé ureuëng seuôt lam kawan, "Ka yue peutrön ju ilée, dudoe tapike, ya." Rupanya meugeupeutrön di Tuhan, neukheun lé Allah Taala, "Yue puasa bak awak nyoe, puasa tiep 40 uroe puasa." Watée lheueh puasa kheun Allah Taala teubiet bak lapangan mandum. Dong di bak lapangan, teungoh dong-dong nyan hai mi meutrok awan hitam meuputa-puta i langét. Itam awan nyan rupanya syab bacut-bacut, itrön bacut-bacut. Watée itrön nyan troh ka miyueb deuh ikalon lé ureuëng puta meja rupanya. Meja trön di langét. Meja panyang-panyang aju meugom meja nyan. Meugom. Makanan nyang keunoe bak meja nyoe meutipék-tipék tu. Rupanya hana ro. Watée ka miyueb meja nyan siap, ibalek meja nyan bacut-bacut, bacut-bacut, suab teudong meja, plak teudong bak lapangan, mubaréh teudong. Makanan peunoh i ateueh mandum. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyan, "Hai, jak pajoh, jak pajoh. Soe nyang leubeh saleh, soe nyang leubeh taat, nyan ureuëng buka phon." Seuôt ureuëng nyan, "Musa, sang gata leubeh saleh, leubeh utama gata buka phon." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak sangée, peue ta geukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Nyan doa buka sangée. Nan deungoe mi. Ya, teuh na makanan yueb sangée, teuh keuneuk buka sangée nyan neukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama Allah sebaik-baik pemberi, nyan barô geubuka sangée. Tapi beusangée droe teuh, bék sangée gob. Blak geubuka Nabi Musa. Kheun Nabi Musa, "Ka, ka, buka, buka, pajoh, pajoh, pajoh." Pajoh teuh eungkôt cukôp mangat-mangat, makanan syurga. Pajoh awaknyan cukôp nikmat. Rupanya makanan nyan pih luar biasa, nyang pajoh nyan hai mi meutuwah, lheueh geupajoh ureuëng sakét ka puléh. Ureuëng cirét ka hana lé sakét, hana cirét. Ureuëng-ureuëng itam ka abéh putéh. Mandum ureuëng kôb tari-tari, pakon makanan, ya, neu kaum Hawariyun, makanan syurga geupeutrön di Tuhan dari langét. Maka awaknyan lagak-lagak that, nyang peureté Bani Israel lah, kok lagak-lagak ureuëng, kok tari-tari awak Israel. Nyang keujeuet tanyoe baroesa teuh hanyat awak Rohingya keunoe, ureuëng jih phon tueng nyan dudoe ka karu ureuëng ubé na. Na nyang keu ka upah hanyat u laôt keudeh. Keupeue teuh awaknyan, awak Rohingya ijak keunoe, han geutueng lé ureuëng Aceh, seubab hi lagée gai hi lé speaker nyan. Ci meunyoe hanyat awak Israel, alah sayang. Awak Israel lagée-lagée boneka ureuëng tari-tari. Kai peugah alah kemanusiaan, kiban kemanusiaan lagak. Nyan awaknyan ma Rohingya lagée-lagée nyan toh nyang ka tueng. Na saboh isok cadar ureuëng ga buet ureuëng meusaboh nyan jak lhôh jih. Bukalah cadarnya, bukalah. Penasaran ureuëng ka awak Rohingya, plak ibuka, agée tunggok, hi gabuk ureuëng beh. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuyak pajoh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém lé Allah, dua uroe sigoe meusapat ureuëng jak pajoh. Rupanya ka keu ka biasa bak pajoh meunan, bak saboh uroe na ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyoe pat, ata tasat beh kau." Ai dangka lé ata tasat Musa. Hana meulaén-laén ngon Musa lagée nyan sabe, padahai cukôp mangat makanan. Rupanya meunyoe ka adak mangat, pih meunyoe ka sabe-sabe han ék lé. Nya kan? Droeneuh mak meugang geubloe sie lé lakoe neuh 10 kilo geubloe sie, geupuwoe teuk. Cok sie nyan pasoe lam kulkas, meuneutagun teuk, beungoh pajoh bu ngon sie. Cok uroe pajoh bu ngon sie, eunteuk malam ngon sie lom, sampoe keu seuningoh ék neupajoh sie sabe. Ha. Geukheun cit lakoe, "Alah, nyoe sie-sie haba droe, ka mita kok-kok masen hai." Ha, neu, teuh mangat pih hanjeuet nyoe. Nyang keujeuet Allah geupeugét na mangat, na sakét. Nya rupanya. Awaknyan watée ka mangat ikheun, "Musa, hai neupajoh lé teutasot." Geujaweueb lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, ka phon beuh. Kan ka lheueh kupeugah, 'Faman yakfur ba'du minkum.' Soe nyang kufur teuh lheueh kubi, 'Fa inni u'adzibuha azaban.' Lôn akan lôn azeueb jih, 'La u'adzibuhu ahadan minal alamin.' Saboh azeueb nyang hantom peureunah lôn peutrön lam alam." Rupanya makanan nyan geupeugadôh jih Tuhan. Hana geupeutrön-peutrön lé. Hana lé. Na saboh seujarah geupeugah lhée-lhée peuet ploh uroe sigoe mantong trön, tapi dudoe sampoe hana geupeutrön lé. Dan kon hana geupeutrön makanan mantong, ya Tuhan. Peureté kaum Hawariyun nyan geupeugét keu bui mandum, ya Tuhan. Mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet keu bui, nyang keu Nabi Musa sidroe. Laén bui mandum. Teugeui Nabi Musa bui mandum-mandum. Na camat lam kawan, ho ka camat, bui cit rupanya. Geuchik, geuchik bui. Kepala pemuda bui. Teungku nyang beurakan bui cit. Ka jeuet keu bui mandum. Nyoe bék na bayang ho laén. Nyang hana jeuet keu bui tok Nabi Musa. Saboh seujarah geupeugah lé 7 uroe udeb, tapi na seujarah nyang peugah laén, 40 thon awaknyan udeb dalam keuadaan jeuet keu bui. Watée dudoe, geupeumaté Tuhan, maté mandum, mandum maté. Peue ta bala geubri Tuhan keu ureuëng nyan, lhée macam. Pakon? Hana jitu'oh syukur. Nyang peurtama bala geupeugah Tuhan, nikmat geucabot. Makanan nyang geupeutrön di langét hana geupeutrön lé, nikmat geucabot. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhée geupeumaté dalam keuadaan hi, nyan keuh nyan naseb geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Lagèe lôn peugah bunoe, dumpeue na, méuh na, minyeuk na, dumpeue leungkap geutanyoe di Aceh. Brunei Darussalam Teungku, tok minyeuk ubé ôk sagai, tapi rakyat makmu. Hasanul Bolkiah raja Brunei Darussalam, moto meuribèe boh moto raja. Trok bak moto méuh na ata Hasanul Bolkiah. Dan ureueng terkaya di dunia na lumbôi jih, lé lumbôi keupadum Hasanul Bolkiah. Hantom pernah saboh uroe rakyat jih jak demo hana Teungku. Na tom neudeungoe karu Brunei? Hana. Hana karu, minyeuk bèk ôk thèe nanggroe jih, ka pih hana karu. Tanyoe Aceh leungkap barang na geubri lé Allah. Dumpeue na tanyoe, minyeuk na tanyoe, sawét na tanyoe, uteuen na tanyoe, kayèe, dumpeue laôt luwah Tuhan bri dumpeue na, tapi sabe-sabe karu nanggroe tanyoe. Rupanya nikmat geucabot lé Allah nyang peurtama. Nyang keudua geupeuhina lé Allah. Ureueng Aceh jameun mulia that, tajak u luwa lôn dari Aceh, ituri lé ureueng. Ithèe lé donya, ada babah lagu ipeugah Aceh ituri lé donya. Uroe nyoe donya teuh nyang turi Aceh lom. Hana ituri Arab, hana ituri lé Aceh Teungku. Lôn ka lheueh kujak u Arab, kupeugah, "Anahnu min Aceh." Aceh, Aceh. Hék kupeugah Aceh. Hana itupat. Kupeugah bak jih, "Aceh tsunami, antum mafhum bi tsunami?" Kupeugah, "Na muphom kah tsunami?" Mafhum itu, mafhum. Nyang keu tsunami ituri, kon Aceh. Uroe jéh ithèe that ureueng Aceh. Ureueng Aceh beu Quran hayeue that, ipeurlak nyoe. Ipat, Teungku peue? Teungku Makam putai kheun. Ha, Teungku Akop Makam. Teungku Akop Makam. Iho Brunei Darussalam ituri. Nyang keunan u Seunumbok Barô nyan, barokon teuiwoe nyan piala nyoe musabakah saboh-saboh Chevrolet keunan u Seunumbok Barô ipuwoe. Uroe jéh kon teutajak i Gampông Musa nyan beungoh, lôn woe ngon Honda beungoh, ka ipeudeb beuet, ureueng beuet meunyan-nyan meurunoe kari nan bak-bak nyan. Seunang Aceh tadeungoe. Dari Aceh bangga, uroe nyoe ituri Aceh cit ngon sabu-sabu ngon ganja sagai. Ithèe dari Aceh. Asai idrop, idéh Jawa idrop, sabu-sabu dari Aceh. Ganja dari Aceh. Pokok jih hana dari laén. Hina that ka geutanyoe uroe nyoe. Nyang na maju tanyoe ureueng Aceh nyang keu bak teumeunak. Bak TikTok, iteubiet asap teumeunak. Soe nyang meureumpok? Ureueng inong Aceh meukat ubat kuat, nan deungoe bak TikTok. Han tajeuet deungoe Teungku. Meunyoe tadong sampéng gob, sab tabuka, sab tadeungoe sinong nyang peugah haba, tanyoe nyang poh HP malée, jih meulimong tan malée. Kan ata lam pinggang ipeugah, i dalam pinggang, i dalam lom ipeugah. Trok bak ayat nyan ka. Tanyoe Teungku tak peuingat ureueng. Tanyoe jiteunak meusalop inan pih tanyoe tabeurangkat. Nyoe ata lôn peugah nyoe pasti ipeuék bak TikTok lé awak nyan. Neu teuk ikai-kai lom iteunak lé awak nyan. Nyan kah ipeuék ka tanggong jaweueb. Mam nyoe bak TikTok kajak kheun keu lôn keu ju, kheun ju. Nyan ikomen lé ureueng macam ipeugah hidroen Teungku pulan-pulan. Ikomen nyang urai ureueng komen kok cukup bangai. Saban lagèe ka ipeuleumah Abu Paya Pasi. Ikomen keu Abu Paya Pasi kheun. Abu Paya Pasi na TikTok geuh. Ukoe bangai kah meugom, takeuneuk kheun keu Abu bèk bak TikTok, kajak u rumoh geuh ka kheun. Han ka jeuet jak ka pakat lôn. Kuba kah keunan nyang ka tinggai kah inan ka kheun ju, kèe hai kuat jampu-jampu masalah. Keu Abu Mudi bak TikTok, entah Abu Mudi lalè ngon TikTok. Inan ikheun. Nyang malam nyoe ipeuék lôn bak TikTok, mikheun teuh macam ikheun ikomen itanyong nyoe bak nyang gura nyang TikTok, TikTok gob, nyang peuék pih gob. Ilôn peue ta urusan kah na teupeu pih. Ha, meunan. Maka ka teunak-teunak lôn, ilôn kupreh pahala sagai bak kah, insya Allah. Ya. Mudah-mudahan ikah pih beutamong syurga ngon ma keuh. Hai gèt doa keu ilôn. Pane na doa brok na kupeugah kah tamong nuraka. Ha, ata ka kakheun keu lôn, ka kirém pahala, kadang ilôn hana pahala kurang laén, na rata ka kheun ka. Mai droeneuh ka neukheun keu gob Teungku, ilôn umum nyang lôn peugah nyoe, hana kupeugah keu sidroe ureueng. Mai kah bak TikTok, tok keu lôn kheun. Nyang lôn peugah nyoe keu naseuhat, nyoe hanjeuet peugah sapeue, nyoe hanjeuet peugah sapeue, mandum bèk tapeugah-peugah kiban cara teuma. Ya kan? Nyang keujeuet uroe nyoe Aceh nyoe hana teuhôi lé, hai ulama, tusôb keu tusôb ipeugah, na nyang kheun keu tusôb pancuri ija kafan ikheun. Meukan ija kafan ma jih pernah gadôh. Berarti ma jih pernah lam kubu jameun kan, na tusôb lom luwa. Nyan teuleuen geuh. Geupeugah bak aneuk, ija kafan lôn ka cu. Meujak tudoh tusôb. Tangon budok. Bangai meugom. Ya, meunan. Masalah ulama meukawen laén, nyan na ureueng peugah lom. Oh, lhèe boh peurumoh geutusôb nyan, rayeuk makanan geuh. Lhèe boh peurumoh. Alah, hai tangon, peuet boh jeuet meukawen lam agama. Peuet boh jeuet meukawen. Nyang gura tanyoe, watèe ulama meukawen, beutôi meukawen, salah. Ureueng salah nyang meukawen hana tapeureumeun. Agim uroe jih meukawen dua, Agim stasiun TV manajemen kalbu ata Agim payah tôb. Agim sampai uroe nyoe hana deuh lé bak TV gara-gara meukawen dua. Agim meukawen dua beungéh ureuëng, padahai beutôi keu meukawen keu meunikah, gobnyan ureuëng malém. Nyang gura, peugah lé ureuëng, "Teungku-teungku dua boh depu." Teungku hanjeuet dua boh depu, ureuëng laén jeuet lah depu gob. Ariel Peter Pan habéh depu-depu gob lah sampai uroe nyoe mantong deuh. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan yang pertama nikmat geucabot, yang kedua geupeuhina, yang keulhèe geupeumaté dalam keadaan hina. Tanyoe ka lheueh pernah tsunami dubna jai maté ureuëng kalon. Teutiek-tiek manyét. Tanyoe ureuëng Aceh, hinoe peureulak, meuta-peureumeun tan TV keudroe teuh. Uma kok jai maté, ha? Meuribèe meuninggai ureuëng di Banda Aceh, ha? Ini, aduh, aduh sayang. Uma, ya, ika ulèe manyét, oh, ha? Engkau, aduh, aduh, aduh. Igob ijak aju keudeh. Di kafe-kafe keudeh ju ijak. Icok ipeusapat ju lé awak Jepang, icok ipasoe lam kayong lam nyan pluek awak Malaysia trok laju lé pane-pane trok igob. Tanyoe, aduh, sayang that. Aduh, manyét ipasoe lam moto jungkat ika ulèe. Uma, ya Allah, ijungkat ju manyét geutak hana utak awaknyan, ikah nyang na utak pi luwa kadang. Kan aneh. Nyoe keuh geutanyoe geupeumaté dalam keadaan hina. Jadi, tidak pandai bersyukur. Maka, momen geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi, bersyukur kepada Allah. Maka, ureuëng Aceh, ateueh nama syukur, mandum geupeugét khanduri. Keu Maulud Nabi peugét khauri. Geujak u blang, geupeugét khauri blang. Na khauri blang, kan? Jeuet khauri blang Teungku, jeuet. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Pat beda Teungku, meunyoe khanduri blang, peugét khauri lam blang, lheueh pajoh khauri meudoa, nyan geuboh nan khauri blang. Khanduri keu blang, lheueh peugét khauri geujak ro lam blang, nyan hana soe pajoh. Ureuëng Aceh geupeugét khauri, pakon? Syukur kepada Allah karena meurumpok rezeki lam blang, karena gobnyan jak u blang. Meunyoe gobnyan jak u laôt, geupeugét khauri laôt. Maka di Aceh na khanduri laôt. Nyan pih lagée haba nyan. Geukhanduri bak binéh laôt, kon khanduri keu laôt. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Cok keubeue saboh peuék lam jalo, tulak keudeh lam laôt, pai neumeurot. Tapi geupeugét lé ureuëng geusie keubeue-keubeue khanduri bak binéh laôt, pakon? Terima kasih, bersyukur kepada Allah karena meuthon-thon geucok raseuki lam laôt, maka geupeugét khanduri laôt. Nyang keuyue ureuëng Aceh lôn peugah sabe-sabe geupeugét khauri neukalon. Oh, gobnyan kok treb ka udeb, hana rumoh, dudoe ék geupeugét rumoh, teuguwoe rumoh barô na khanduri. Pakon khanduri rumoh barô? Bersyukur kepada Allah ka geubi rumoh barô. Tingkat geubi rumoh barô teukhauri, peulom meurumpok dara, rayeuk lom khauri. Dara barô, barokon ka jameun, ka jomblo, hék tadownload, tapeusan bak Lazada pih hana ikirém. Dudoe ka meurumpok peurumoh, rupanya alhamdulillah, peugét khanduri, sie leumo preh dara barô, dak linto preh dara barô. Ih, dara barô preh linto. Kana linto, alhamdulillah. Barokon ka hék tapeugét, tekan tanda panah. Nomor WA ku ada di sini. Sudah umur 30 tahun, belum ada yang mau. Aku jomblo pun bisa, duda pun bisa. Rupanya kana linto. Ya, khauri. Maka nyang na linto geukhanduri, dara barô, na dara barô linto khauri, syukur kepada Allah. Ureuëng hana aneuk, ka treb geupreh, teuh na aneuk, bak peutreun aneuk peugét khanduri preh aneuk. Meunyoe meunan tanyoe geupeutreun Nabi Muhammad, tapeugét khanduri maulud, syukur kepada Allah, geupeutreun Nabi Muhammad, dan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, mudah-mudahan beusapat di akhirat ngon Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian peureulak. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, tabeuet jaroe, tameudoa. Mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. Ya, kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، يا عليم أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا يا كريم، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بلدنا آچه يا كريم. سلم أهل بلد فلسطين يا رب العالمين من القوم الظالمين، من القوم الكافرين. سلمنا وسلمهم يا رب العالمين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين يا كريم من القوم الكافرين. ببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka abéh dakwah. Ya Allah, beudôh mandum, cok aneuk miet bèk tinggai. Hana keumantang leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.